nii , täna on siis ametlikult teine päev . kummipaat on hetkeseisuga natuke paremas korras kui eile . ilmselt sai midagi lapitud siin vist . aga võimalik , et siin natuke läheb ikka tühjemaks aja jooksul . Õnneks see on kontrollitav praegu siis . seal on meie paberseikleja , mis hetkel määrib endale kreemi peale , kuna ta on nii süsi mustaks juba päevitanud siin päikse käes . 8 tundi ei tee head maale siin ega mõistusele . ega mõistusele täna tulime kahekesi koos Hansuga . ja kätele ja kaelale ka kreemi ja . esialgu on siis jah peaaegu 1/3 läbitud . Neli päeva veel ees . Õnneks viimane päev on lühem , aga . viimane päev on lühem . saar näeb siis ikka samasugune välja . saar on ära . keegi pole ära okupeerinud seal . saarel õnnestus teha ka lõket , nagu selgus . Smuutav soovitas puid kuhugi sinna onni varuda või kuskile . see on puust või ? aa , sa tõmbad neid lauda sealt küljest lõkkesse . aa , issand , ma mõtlesin , et see on mingi kivist või millest . aga puust on siis jah . see on nagunii lagunenud ka ju , vahet ei ole , siis mis , kui sa ühe laua sealt ära tõmbad . varustus on terve , noad , asjad on alles . jah . kasutasid seda liimi ka eile siis . ilmselt võib isegi seda veel vaja minna parandada siin mingi lähipäevil . praeguse seisuga siis seiklus jätkub . seiklus on loomadega enam . putukad ründavad jah . vähemalt üle 20 korra üle ammustatud on . alguses mõtlesin , panin teise kohta telge enne . mõtlesin , et eelmine kord ma panin punastasid kesk . jälle igal pool . samas sisse ka , täitsa terve . ja siis no ma alguses ei saanud aru , et tulevad . seal teised kohtad , kas mängivad ikka , kas kuidagi neid aukusid see kohta nüüd vilja peal . saan aru , kuidas maa all . Vau . on ikka eriti jäle koht see saar siis . ämblikud kakandid . öösel ronivad magamiskotti . ja igal pool . see on ta koduloom juba , kes . ära ütle , et see on see kreemi . Tuleb rahulikult juba peale . väga hea . täna on isegi ilus ilm ja vesi on mõnus . sellel lööga , lööga oleks . mingi päev siis järgmine video .